bibili ka ng water and Pocari Sweat. Sige po. Okay, ito pera mo, ha? Hi po. Pumayag ka na. Hi po. Hi. Yan. Ay. Hi, Gaben. Hi po. Ay, shit. Hi po. May ubi pa dito ate po. What? May ubi ba dito ate po? Movie? Ubi na ano? Drinks? Hindi, na-ubi na pagkain po. Wala po. 10 pesos. Tapos yung ice cream na cookies. Ice cream? Na cookies. Cookies and cream? Ay, cookies. Cookies lang yung... Yan po. Yan po. Okay lang yan. Yes po. Wala po yung para kay mami. Ay, Pocari Sweat po. Ito yata cookies and cream. Cookies oh. Ayoko po. Yung Pocari po. Ano? Pukari? Pocari po. Yung mas malamig. Sige, una ka. Mabigat. Bigat. Po. Ito po. Ngayon na lang kita nakita ulit ah. Okay. What? Dugo. What? Dugo? Oh, yeah. Dugo. Maraming dugo. Dito ka, dito. Marami naghahanap sa'yo dito ah. Thank you po. Oo. Naabangan ka nila dito ang bilis. Thank you po. Bye-bye po. Bye-bye. Ay. Asin si Lini na? Saan ka galing? Alam ko po. Asan Asan si Lini? Wala pa. Limini po. Susunduin ko siya. Asan si mami mo? Doon. Wala lang. Wala.
Mami! Ube na cheesecake. Wala. Bakit ube na cheesecake? Gusto mo yan? Wala. Wala sila. Oh, it's okay. Ano ba binili mo? Yan lang. May ice cream. Ube ka ice cream. Sabi ko, pupari lang tsaka water. May ice cream ka pa? Asa water? Kailan ko Di mo alam. Wala water. ice cream yun eh. Water. Nakalimutan na. Hindi na marunong bumili si Gavin.